shawng nnan ai Karai Kasang a chyeju hpe shawn ai hku re. Ngai hpe kanu ni a nhtoi hta, ngai hpe hkrum a lam hpe sakse hkam na ahkaw jaw ai, ntsa de na gang gun sara sarama ni a kaba ngai chyeju dum ai law. Hta sha n-ga na, dai ni gaw tsawra ai chyinghkai nu ni a nhtoi rai nga ai hte maren, dai ni ndai kaw dung nga ai chyinghkai nu ni hte rau hkungga kahtawng shawng hkan ya nga ai tsawra ai chyinghkai nu ni a shawng lam ga hta, asak galu ai shaman chyeju hte tinang a kashu kasha ni a nhtu nhkra tai ya lu ai chyinghkai kanu ni myit dai lu ga, nang rai sha, masin gaw law la na ahkying aten ni hpyi la ai hku re. Dai ni ngai hpe yu yang, gaw mi ma ma re, sakse hkam ai na lata gaw hpa n lang ai. Ngai hpa na ma grai hkyen yu ai, rai timung, tsun na lam sakse hkam na lam wa grai law ai, ngai hpa hpe tsun na ngai n chye ai, rai timung, ntsa na Karai Kasang hpe ngai yawng ap da ai. Nye a myit masin gaw lawang mada gaw, nu a chyeju nu a grai, grai wa hkam sha ai hpe, ngai kaga n-ga ra sai, nye a myit masin gaw lawang gaw, moi kaji na tawk a hpang na hku re. Ngai nu a lam hpe sakse hkam mayu ai, ndaw hkawng hku na sakse hkam mayu re. Nambat langai hku na gaw, atsam marai rawng ai nu ngu na ngai, nye myit masin gaw ngai masin da ai, nambat lahkawng hku na gaw, makam hkring hkawng hpe jaw ai nu ngu na ngai hkam na na ngai dai ni sakse hkam mayu re. Nye nu mying gaw, Lamai nu, Nhkum Htum Tawng nga ma ai, Bungbaw buga mai gaw marai gaw, shangai chyinghkai nhtawm, tsawra ai chyinghkai wa hte Bungbaw man ting, na lu gu jang gaw, dinghku, mayaw dinghku de let, anau ni marai sanit hpe shangai chyinghkai wa hku re. Anau ni marai sanit kaw na, kanau gu mahtang gaw, matsat ning yan gaw, nga ai hku re. Anhte dinghku hpe yu nga yang, grai yak ai, tsun ga yang mau hpa ma re, tsawra ai chyinghkai wa gaw, ya ngai wa a lam chyi mi lawm wa yang, ngai wa hpe n tsaw nna tsun ai ma n re ai, wa hpe n kaja nna ngai shalawm tsun ai ma n re ai, rai timung, nu a hkam sha lam hpe chyi mi lawm sha mayu ai. Tsawra ai chyinghkai wa gaw, n byin ai loi rai byin ai ram ai, rai timung, mungkan ya nsa na myit kadai n hkru n shawp ai sa chyahtum hpe lu lam sha chye ai hku re, dai majaw, nu hpe sharin shingtau dai ni nau n nga ai, rung ai dai ni nga timung, hkru shingtau lam hpe gawm ya ai, anau hpe sharin shaga lam hpe gawm ya ai, wa gaw nawku jawng ma na mung she sa ai, shi prat ni ting gaw re nawku jawng sa ai gaw nau n nga ai, rai timung, nu hpe ngai rai chyeju dum ai, Karai Kasang hpe ma chyeju dum ai, Karai Kasang gaw, nu gaw mungkan ga nsa na hpaji ni hpe n chye ai rai timung, nye matu nu gaw grai atsam ran ai, gara lam hku dat timung nu gaw bai yin ai, hpaji n chye timung hpa dat lam hte anau hpe lam ai, nu rai hku re. Jinghku kaw ya hta mung hkungga wa ai hkying ten ni hta, rai yak ai anau ni jinghku gaw, kanau, hpunau sanit hpe hpaji sharin ya let, Yesu hkauna galaw na, ma nu hpe pa wai nu gaw, nu a shara wa su dat yu ga yang, dai ni ngai na, nu yang rai n loi ai rai nga re. Rai timung, nu gaw galoi aput amun nga, masat shabat hkawng wa si nga na, nu galoi n tsun ai, nu gaw ga ma nau n shaga, re lam hpe hati di tsun ga, dingding man man tsap ai rai, nu gaw, dai hkru na anau hpe lam wa ni shawng tai ya wa ai, kaji ai kaw na Karai mungga hpe tsun dan ai, Karai Kasang hpe baw tawn nna hkrit hkungga na asak hkrung hkawm sa chye na matu nu, dai hkru na anau hpe lam wa ni shawng tai wa ai hku re, dai majaw anau ni mung, Karai Kasang hpe kaji ai dai kaw na hkam la, hkap la hkap sham chye ai, Karai Kasang wa ra shawng hku na, ten tup hpring tup nu hkam rai timung, Karai hpe anhte hkrit ai myit masin kaji wa na ram ai, dai majaw ya anau ni gaw, anhte dinghku kaw yu dat ai yang gaw, bai matsat ai, hpa lam hpe bai htum nna zawn rai timung, anu ni kamsham ai Karai wa gaw htum mat ai ngu n nga ring jaw, anu hpe Karai Kasang lata la ai, kanau chyi htum hte ashawng mung, chyum chyawm hpe hkum la na Karai magam kaw tsap lu ai, ndai lam ni gaw nu matsun madun ai lam ni rai nga re, nna ngai ndaw mi sakse hkam yu ai, nambat lahkawng hku na gaw, nu gaw ndai zawn na, laban nhtoi hpe grai hkungga ai, Karai Kasang hpe grai tsawra kamsham ai, galoi ni nu gaw hkying hkawng hkying tsun na, nu gaw hkyu kai hpyi ai, anau ni hpung shawng lam hpe, yaw hkam ja hte Karai Kasang wa ra tsaw hkawng hku sak hkrung hkawm sa chye na majaw, nu gaw grai ma anau ni matu hkyu hpyi ya ai, nu hkyu woi hpyi yang ngai gaw grai n chye ai, hkyu hpyi grai mayu ai, nang hkyu hkyu nga la na aten ni kap ai, nang ngai hkam la ai, rai timung, tsawm ai hpang de ngai asak kaba wa na yu ai rai, nu gaw ngai hpe makam hkring hkawng jaw ai rai, nu hpe ngai hkam la ai. Alu adan lam hta tsun yang ai yang mung, nu gaw kaji kaw na htam shi alu ni hpe bang chye na matu moi, kaji na sharin shaga ai, htam shi alu gaw ngai moi, ndai jawng ngai tam mi nga na ngai htam shi alu hpe gaw ngai chye bang wa hpe re, ngai mung Karai Kasang hpe yi mu mu chyam ai, u tsun ai hpe n kam ai majaw, htam shi alu bang jang, ndai de bang na n hkrat shi yang ngai ndai mungga de hkam la lu ai, dai ni hpe bang ngai anu hpe n kam ai majaw ngai amyu myu chyam yu ai ni Karai Kasang gaw, kaja ja Karai Kasang hpe malai malat jang lam shada awng dang ai hpe ma hkam la lu nga lu re. Nu hpe ngai chyeju dum ai, matu na, dai ni hta sak hkrung hkawm sa lu ai, wenyi lam hta tsap nga lu nu a chyeju re. Nye a nlung ntawng mung sam amyu re, gaw shi Karai Kasang hpe n hkap la n kamsham ai, rai timung, ngai hpe nnan shaga yang, hpunau Catholic de sa ga i nga, dai gaw n hkraw ai, anhte gaw hpa ting hka lahku re, lam ma magam gun ya ai lam jaw, ndai lam de n nga, ngu tsun ai shaloi hkrum ai dai ni, ngai gaw n hkawng n pyet n chye n chyawm re, ndai wenyi lam hta, tinang wa n lu hkam ai de n-gu ba bai n shum ai rai ja ai hku rai nga ai. Dai majaw, dai ni shi ma hkam myit hkam la na Hkristu ndai wa lu sai, kasha shaman jinghku mahkam la lu ai, nu a chyeju hpe myit dum ai gaw na, ngai na shawng lam gam nga hta, galoi mung nu hpe chyeju dum let, lam shagu hpe ngai n lu hkan rai lu, nu jaw na magam hpring htawng ndai hpe ngai gaw kashu kasha rai sak hkrung nga ting yang, sak hkrung nga ting yang gaw, ngai mi a ram hpe ngai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga let sak hkrung chye na matu hpe ngai galoi mung lam ai matu lam re ngu, nu a nu ngai hpe shaman chyeju ni, shaman ga ni lam ai, nu hpe na lam madun ga yawng hta na, nu ni jaw ai let magrat hkrum hkrum hpe gaw ngai sak hkrung nga ai lam, chyeju dum let ni matut na, sak hkrung hkum sa wa na re, nna nu hpe chyeju dum let ndai hte ni sakse hkam ai law, yawng a ntsa.